조마조마 전송 또 이모티콘 투척 답장 없어 Assalamualaikum 펑커 warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Rizka Damayanti dengan NIM D1B1200348, mahasiswa dari Universitas Megareski Makassar. Video ini dibuat untuk memenuhi tugas mata kuliah Kimia Klinik. 척해 앞만 봐도 설정인데 왜 그래 그냥 한마디 할 걸 그랬네 보나마나 뭔지 다 뻔한데 내게 무슨 Ya, di sini saya akan menjelaskan tentang pengertian dari spesimen dahak atau sputum. Adapun pengertian dari spesimen dahak atau sputum yaitu bahan yang dikeluarkan oleh paru-paru dan trakea melalui mulut. Adapun cara pengambilan spesimen dahak atau sputum adalah yang pertama itu batuk spontan dan dalam, yang kedua induksi sputum, yang ketiga bronkoskopi, dan yang terakhir itu bilasan cairan lambung. Pun penanganan sampel spesimen dahak atau sputum yang pertama itu pengambilan, yang kedua penampungan, yang ketiga penyimpanan, dan yang keempat pemberian label, yang terakhir itu pengiriman spesimen agar spesimen tidak dicemari oleh bakteri. Kemudian formulir permintaan pemeriksaan. Yang pertama tanggal permintaan, yang kedua identitas pasien seperti nama, umur, jenis kelamin, alamat, atau identitas spesimen. Yang ketiga, diagnosis atau keterangan klinis. Yang keempat, obat-obatan yang telah diberikan dan lama pemberian. Yang kelima, jenis spesimen, lokasi pengambilan spesimen dan volume spesimen. Dan yang keenam, pemeriksaan lab yang diminta. Kemudian, nama pengambil spesimen. Yang keenam, transfer media atau pengawet yang digunakan. Dan adapun wadah yang digunakan, yang pertama bermulut lebar, kemudian bertutup ulir, kemudian terbuat dari plastik, kemudian steril, tidak mudah pecah. Lalu label wadah. Yang pertama itu tanggal pengambilan spesimen, kedua identitas pasien terutama nama, dan yang terakhir nomor kode atau sampel. Adapun keluhan yang biasa terjadi yaitu keluhan pada TBC, yaitu batuk berdarah, batuk terus-menerus, kelelahan, penurunan berat badan, dan demam, lemah, rasa sakit yang tidak kunjung pulih, terus air kencing mulai kemerahan. Adapun nilai normal dari sampel yaitu warna tidak berwarna, bau tidak berbau, kemudian jumlahnya yaitu 100 ml per hari, bakterinya yaitu negatif. Adapun penyakit yang berhubungan dengan pemeriksaan sampel spesimen dahak yaitu tuberkulosis, pneumonia, yang ketiga bronkitis, yang keempat penyakit paru, dan yang kelima itu asma. Itulah tadi pemaparan materi kimia klinik. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.